אונז האלט מיר דא, מ'האט אנגעהויבן שמשון'ס, נעכטן האט מען געזען אביסעלע, מ'האט נישט געזען צופיל אינעווענדיג, אבער מ'האט אביסל אדורכגערעדט דעם ענין, און צו קיין קלארקייט איז מען נישט געקומען, אבער מ'האט דאך לכתחילה נישט געמאכט די נעכטן אז מ'זאל דארפן אנקומען צו א קלארע black and white הבנה. סתם אזוי, איין זאך וואס איך וויל יא זאגן, אה, ערשטנס די שיעור איז געספאנסערט דורך מושי, ווייל ער האט אים געקויפט א שיינע present, איך האב עס נאכנישט געזען, אבער איך גלייב באמונה שלימה אז אז ס'גייט אנקומען. לזכות, יא, מיט שם זאל מען רפואה שלימה, זאל זיך האלטן, ער זאל קענען גיין מטה מטה, געזונטערהייט. על כל פנים, על כל פנים, יא, דאס איז יענץ. כ'האב געהאט נאך א public service announcement. אה, אז ווען מ'לערנט דעם ענין פון שמשון, איז זיי, איך געדענק יארן צוריק, מ'דארף מאכן חזרה אויף דעם, האפענטליך, וואס איז יעצט? כ'ווייס נישט, okay. רב צדוק אין ישראל קדושים, איך געדענק, איך געדענק נישט ווען איך האב עס געלערנט, זייער א לאנג צייט צוריק, זיכער נישט אין די שמיטה, איז האט ישראל קדושים אות ה', ס'איז רב צדוק בכלל, איך שוין בכלל איז כ'טועה און מזכיר, איך האב שוין לאנג נישט געלערנט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אבער רב צדוק ווען ער גייט אראפ א tangent אסאך מאל, at a certain point he is gone, ווייסט וואס איך מיין? און דו גייסט און ער גייט און ער, רב צדוק'ס genius איז beyond, beyond, כ'מיין ס'איז נישט בכלל משיג צו זיין, ס'איז ווען ווען ער איז controlled איז איין זאך, אסאך מאל האט ער snippets אזוי ווי צדקת הצדיק וואס דארט איז ער controlled, פרי צדיק אסאך מאל אויך, ער איז זייער focused, אבער אסאך מאל די אנדערע ספרים איז ער גייט הייבט אן א ענין און ער גייט און און דו זעהסט, ערשטנס זעהסט סתם די היקף, האט א היקף פון פון די ווארט כל התורה כולה איז א ביליגע ווארט ס'מיינט גארנישט צו קיינעם, אבער יעדע מאמר חזל ליגט אים פאר די אויגן, אבער ממש, עס איז אויף א אופן וואס איז ס'איז שווער פשוט משיג צו זיין. so, ער האט א ענין, ישראל קדושים, ער הייבט בכלל נישט אן שמשון, שמשון איז נישט זיין נושא אפילו, אבער ער גייט אזוי אריין אין שמשון, און פאר בערך 60 pages קריכט ער נישט ארויס, און אלע פסוקים און אלע מאמרי חזל, די זוהר'ס, די גמרות, די מדרשים, יעדע זאך וואס האט remotely צו טון מיט נזירות און דאס, און איך געדענק, איך געדענק עס דעמאלטס לערנען, דאס איז אזוי ווי א novel, דו ווילסט נישט ס'זאל זיך ענדיגן, ווייל ס'איז אזוי, ס'איז אזוי delicious, עס איז ממש אזוי, so אויב מען לערנט די פסוקים, איז וואס מען דארף טון איז אזוי, נאך מען לערנט די צוויי פרקים דארף מען לערנען די גמרא סוטה, ס'איז א בלאט א האלב בערך, און נאכדעם ישראל קדושים אות ה', ס'איז ממש גן עדן, ס'איז גן עדן אויף די וועלט, באמת. so, דאס איז יענץ. פארשטייט זיך דאס איז על פי פנימיות הענינים, און שמשון האט א שטארקע מקום ביי רבי צדוק און די איזשביצער אלס, ווייל שמשון איז ultimately דער מענטש וואס טוט די impossible פון אריינגיין אין א מצב פון חטא און און ארויס לצורך לצורך תיקון, און פארקערט דאס איז דווקא זיין ענין, ער איז מאסף לכל המחנות, שמשון, יא דן, דן איז מאסף לכל המחנות, ער איז all the way in the back, ער איז, דאס מיינט אז יעדע איד וואס פאלט ארויס איז שמ איז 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 דן ברענגט אים צוריק, און שמשון איז די ער איז די דן נחש עלי דרך שביבנה עלי אורח נחש הנושך עקבי סוס יברח ואחור, דאס איז די ער איז די ענין, ער איז די משיח וואס קען העלפן specifically געמאכט פאר די מענטשן, יהודה איז די משיח וואס גייט אין די front, right? יהודה גייט ער די ערשטע, און דן איז דער וואס גייט all the way אין די back. פיין. על כל פנים, למעשה וואס האבן מיר געזען? אונז האבן מיר געזען נעכטן אז שמשון האט approached זיינע עלטערן און ער האט זיי געזאגט אז ס'איז דא א פרוי אין בנות פלשתים אין תמנת און ער וויל די פרוי לאישה. זיי האבן אים אפירגעהאלטן, איך בין זיכער ס'איז דא שיינע וואוילע אידישע מיידלעך, מ'דארף נישט גיין זוכן דארט, און ער זאגט ניין, נאר איר, ווייל זי איז הישרה בעיני, און אביו ואמו לא ידעו כי מהשם כי מהשם היא כי אינו מבקש מפלשתים. פיין. איך ש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מה זה פשוט פשט ווער די היא, די צווייטע היא, כי תאנה היא? שמשון. לכאורה. כי מהשם היא. כי תאנה הוא מבקש מפלשתים מיינט, לכאורה מהשם היא מיינט אז די אייבערשטער האט אים צוגעפירט דערצו, ווייל ווייל שמשון וויל בדרך שאדם רוצה לילך מוליכין אותו, און די אייבערשטער פירט אים אז ער זאל גיין, די אייבערשטער געבט אים די סייעתא דשמיא, און פארקערט, די אייבערשטער שיקט אים צו אז די אייבערשטער ווייסט אזוי, היות תאנה מבקש מפלשתים, היות שמשון זוכט א אין אויף די פלשתים דורך דעם וואס ער זאל קענען פלשתים מושלים בישראל און דורך דעם זאל ער קענען זיי אונטערברענגען. again, לאמיר לאמיר דא פארשטיין אביסל די ענין ווייל כ'ווייס נישט אויב מ'האט עס גענוג אויסגערעדט נעכטן. איינער וואס קומט מיט א army דארף נישט גיין אין א tunnel, ער דארף נישט טון guerrilla warfare, ווייל ער קען דאך גיין א גראדע וועג. יעצט די אויב דו ביסט דו האסט א disadvantage דארפסטו טון געוויסע guerrilla warfare. אויב ביסטו א lone wolf, ביסט א commando, איז האסטו א גאנץ אנדערע סיסטעם, איז דארפסטו א אין, יא דאס איז די גאנצע science וואס אין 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 די וועלט פון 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 crime איז פון די most useful resources איז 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 א איז א inside man, א undercover agent, א inside man, די מענטשן זענען מורא'דיג מורא'דיג useful, ווייל דו קענסט אריינגיין אין איין, אויב דו infiltrate סט, יא infiltration, infiltration איז key, ווייל אויב דו קענסט infiltrate ן אינעווענדיג all the way, איז קענסטו אונטערברענגען די גאנצע זאך, דו קענסט טון אזויפיל מער damage, so again, אויב דו האסט א army, דארפסטו דאס נישט טון, אויב דו האסט א army, איז דארף איך נישט אנקומען אינעווענדיג, קען איך גיין אינדרויסן, און איך מאך א siege, איך מאך א דאס, איך מאך יענץ, אבער אויב דו קענסט, אויב דו, אויב דו ביסט א lone wolf, מוזטו infiltrate ן. איז יעצט. ווי איז תמנת? ס'איז אין ארץ ישראל אדער איז עס? ס'איז אינטערעסאנט ווי ס'איז אין פלשתים, ערגעץ אין ארץ פלשתים, די south. ווי איז פלשתים? גאזא? פלשתים איז דא פינף גרויסע שטעט, אשקלון, עזה, גת, עקרון, און? נו, stop. אשקלון, גת, עקרון, אשדוד, און עזה. על כל פנים איז, ער קען דיך זאגן ווי תמנת איז, דער ווייסער דארט, ער וואלט דיך זאגן exactly ווי עס איז. יא, whatever. על כל פנים. שמשון, שמשון איז גאנץ דארט, יא ווייל שמשון וואוינט אין בית שמש, צרעה און אשתאול, בית שמש, שמשון, בית שמש, די זון בכלל איז א theme דא, anyway, איז פיין. איז ער דארף א אין, איז די די האסט געפרעגט אויף וועם גייט היא ארויף, היא גייט ארויף אויף שמשון, כי תאנה הוא מבקש מפלשתים ווייל פלשתים מושלים בישראל, פלשתים מושלים בישראל, און ממילא שמשונ'ס וועג איז infiltrate ן, איז דאס איז כי תאנה מבקש, איז די אייבערשטער מהשם יהי', איז די אייבערשטער בדרך שאדם רוצה לילך מוליכין אותו, שמשון איז תאנה מבקש מפלשתים איז מילא די אייבערשטער האט אים צוגעפירט די פרוי און וואס מען קען אויך זאגן און dialed up שמשונ'ס חשק צו א העכערע degree אז ער זאל דווקא נאר איר וועלן און נישט עפעס אנדערש, און finished. וירד שמשון ובאו ועמו תמנתה ויבואו עד כרמי תמנתה. און דאס איז עפעס וואס איך האב נישט געזען גענוג דן זיין, אבער די ערשטע meaning, די ערשטע זאך איז בנות פלשתים. אויפן וועג, מצוה גוררת מצוה, וואס איז די ערשטע זאך ווי ער גייט אדורך? א כרם. ער איז אויפן וועג צום חתונה. צו א כרם, ער איז דאך א נזיר למען השם. יא? פיין. ער גייט אדורך א כרם. והנה כפיר אריות שואג לקראתו. איז נעמען ס'איז מלבים טענה'ט, א שיינע טענה. ער זאגט אז נוח דוד למי שאמרה. זאגט אזוי, מען זעט, מען דא זעהן שוין אין די פסוקים אז שמשון איז געווען אפגעטיילט מיט זיינע עלטערן. פארוואס איז ער געווען אפגעטיילט? זאגט ער ווייל זיי זענען אריינגע bump ט אין א כרם, so שמשון האט געדארפט ארום גיין די כרם ווייל סחורה סחורה מדין נזירי קו לכרמל לא תקרב, האט ער געדארפט ארום גיין און ממילא איז ער געווען אליין. יא? פיין. כ'מיין ס'איז אביסל א דרש אבער ס'איז א שיינע, ס'איז א מלבים, ס'איז beautiful, ס'איז הערליך. anyway. איז וירד שמשון לבוא ועמו תמנתה ויבוא עד כרמי תמנתה והנה כפיר אריות שואג לקראתו. א יונגע לייב שואג, יא, ער roar ט קעגן אים. ותצלח עליו רוח השם וישסעהו, ער האט אים צעטיילט basically, האט אים צעריסן, כשסע הגדי, אזוי ווי איינער צערייסט א גדי, וממה בידו, איז געטון אן קיין instruments, אן קיין weapons, אן קיין מעסער, אן גארנישט. יעצט, כ'מיין די proper understanding פון שסוע איז אנכאפן ביי די פיס און צערייסן אזוי. דאס איז די basically צעטיילן אויף צוויי, אזוי, ביי די seam, יא, ביי די פיס, וואס? די היינטיגע דף? אה, יא. יא, ס'איז צעטיילט אזוי, right? So דאס איז וישסהו כשסה הגדי המן בידו, ולא הגיד לאביו ולאמו את אשר עשה. און נישט געזאגט פארן עלטערן וואס ער האט געטון. וירד וידבר אל האשה. און ער איז געגאנגען רעדן צו דעם פרוי. ותשע בעיני שמשון, און זי איז אים געפאלן. וואס? פיין, לאמיר זען. יעצט פרעגסט גוט. איך פרעג נאך מער, וואס איז די גאנצע מעשה? וואס איז דא געשען? דאס איז א introduction צו זיין גבורה? עפעס, ניין עפעס דא. ס'דא דא עפעס א, ס'דא דא עפעס, ס'פאדערט, ס'דא דא עפעס וואס פאדערט explanation, אבער לאמיר גיין. meaning, פיין. על כל פנים, ער האט נישט געזאגט לאביו ולאמו, וירד וידבר אל האשה ותשע בעיני שמשון זי איז אים געפאלן, זי איז אים שוין פריער געפאלן, נאר obviously זי איז אים געפאלן ווייל ערשט איז זי אים געפאלן מצד זי האט אויסגעזען שיין, און וועגן דעם עושה עושה כך לי כאשר בעיני, אבער ס'קען זיין אז זי איז א טיפש און איינמאל מ'רעדט צו איר איז וועט ער זאגן okay mistake נישט איר האב איך געמיינט, איז שטייט אז ער איז געגאנגען גערעדט מיט איר איז זי נאכאלץ זי איז אים נאכאלץ געפאלן, לכאורה דאס איז די פשוט פשט אין די ווערטער, איז פיין. וישב מימים לקחתה, so וואס האט מען געטון? איז געווען דא א געוויסע, איז געווען דא א געוויסע לכאורה א א פגישה, אבער עס איז נאכנישט דא קיין חתונה, קענסט זאגן עס איז געווען א אירוסין, עס איז נאכנישט דא קיין נישואין, יא דאס איז לכאורה וואס זענען געגאנגען, whatever, אדער עס איז געווען א תקופה שידוכים, אירוסין, נישואין נאכנישט, so עס איז געווען א תקופה וואס he went to meet her, ער האט איר געטראפן, מען האט אפגעמאכט מען גייט חתונה האבן, און מען גייט צוריק קומען אין א תקופה, די כלה זאל זיך קענען צוגרייטן צום חתונה, ער זאל זיך קענען צוגרייטן צום חתונה, און ממילא מען גייט צוריק קומען אזוי ווי די standard protocol איז געווען אז אירוסין און נישואין איז נישט געווען די זעלבע צייט. וישב מימים לקחתה, ער איז איר געגאנגען, נו, נאך א תקופה, נאך א יאר לאמיר זאגן, איז ער געגאנגען חתונה מיט איר, אויפן וועג פון זיין הויז צו תמנת, האט ער געמאכט א stop, he wanted to check out וואס איז געשען מיט זיין לייב. וישב מימים לקחתה והאשה לראות את מפלת האריה, ער איז געגאנגען אויסטשעקן דעם דעם טויטן לייב דארט, די נבילה פון די פון די אריה. והנה, עדת דבורים בגבעת האריה ודבש. ס'איז דא דארט א גאנצע א גאנצע א גאנצע group, א גאנצע group פון דבורים, און זיי זיי נוצן דעם דעם קערפער פון דעם לייב צו מאכן דארט א א hive. עס איז דא דארט דבש. כ'מיין דאס איז די איינציגסטע מאל אין גאנץ תנך וואס דבש מיינט bee honey. איך ווייס נישט צו ס'איז דא נאך עפעס, איך ווייס נישט, again איך וויל נישט זאגן קיין ריזיגע statements, איך ווייס נישט צו ס'איז דא נאך א reference אין תנך צו bee honey חוץ פון דעם. וואס? ווי נאך? דבש איבעראל מיינט fruit sugar. ס'מיינט fruit juice. Usually די העכסטע, די העכסטע וואס? מסתם האט מען שוין גערעדט דערפון, אבער ס'איז דא יערות דבש ביי יונתן, אבער I don't know, לאו דווקא. פיין, קען זיין רבי איינער ווייסט פון נאך ערגעץ, דערווייל דאס איז וואס, okay. איז anyway, פיין. וירדהו על כפיו, so ער האט געהארוועסט די דבש, ער האט עס אראפגענומען אויף זיין אויף זיינע הענט, ירדהו מיינט מלשון רודה, רודה, אין אין חזל מיינט אייביג אראפנעמען, אזוי ווי רדיית הפת, וואס מיינט רדיית הפת? אז די פת איז connected, האסט אמאל געזען ווי זיי פלעגן מאכן פת? זיי פלעגן נעמען א טייג, עס ארויפקלעבן אויף די וואנט פון די אויוון און עס אראפנעמען, עס איז connected, עס איז glued, יא, איז אראפנעמען הייסט רדיה, איז דבש אויך איז connected, יא, עס איז physically צוגעבינדן, עס איז צו, עס איז glued, די די hives זענען glued צו whatever זאך זיי זענען אין, און וועגן דעם הייסט עס רדיה, אראפנעמען פון דעם הייסט רדיה. וירדהו על כפיו. צוריקגענומען אויף זיינע הענט, וילך הלך ואכל, און ער האט עס געגעסן, וילך אל אביו ואל אמו. ויתן להם ויאכלו, ער האט זיי געגעבן און זיי האבן עס געגעסן, ולא הגיד להם כי מגבעת האריה רדה הדבש, און ער האט זיי נישט געזאגט פון וואו ער האט עס גענומען. איז דו האסט פריער געפרעגט וואס איז די משמעות אז ער האט זיי נישט געזאגט וועגן די מעשה פון די לייב, איך פרעג דיך וואס איז די משמעות דא בכלל, וואס, קענסט מיר זאגן וואס איז דא געשען דא די גאנצע מעשה? זייער אינטערעסאנטע מעשה, וואס איז די משמעות פון די גאנצע מעשה? Okay, לאמיר גיין ווייטער. פיין. וירד אבי אל האשה. און ער האט דאך נישט געוואוסט וואס ער גייט דארט זען, ס'איז לאו דווקא שיין, ס'קען זיין ער גייט גארנישט טרעפן דארט. וירד אבי, איז זיין טאטע געגאנגען אל האשה, וירא שם שמשון משתה, כי כן יעשו הבחורים. אזוי טוען די בחורים, די בחורים האבן ליב צו מאכן א גרויסע מצב. so זיי מאכן א גרויסע משתה. so I guess זיין טאטע איז געקומען מיט א געוויסע פראקטישע attitude, און ווייל ס'איז עכט נישטא קיין שום משמעות אז זיין טאטע איז דארט, זיין טאטע האט שוין נישט קיין שום function אין די גאנצע מעשה. אבער וואס? so זיין טאטע איז געקומען אלס די מחותן, און למעשה אבער די בחורים זיי האבן דאך א גאנץ אנדערע פלאן, so די בחורים האבן געמאכט א full blown party נישט סתם א חתונה, זיי האבן געמאכט א גרויסע party, 30, מיט שוין זעהן ווי גרויס הם אויס אזוי, ווען זיי האבן אים געזעהן, ווען זיי האבן אים געזעהן האבן זיי דא געברענגט meaning ווען זיי האבן געזעהן אז שמשון איז אנגעקומען מיט די טאטע אויף די חתונה, וואס האבן זיי געטוהנעט? ויקחו האבן זיי גענומען שלושים מרעים, 30 חברים, זיי זענען כדי די שושבינים, ואתו, און זיי גייען זיין דא ביי די חתונה, אזוי אמאל געווען ביי א חתונה, איז געווען א בית חתנות, און די הויז האט מען dedicated פאר די חתונה, און דארט האבן זיך אריינגעזעצט די חתן מיט זיינע friends, די כלה מיט אירע friends, און מען האט פארברענגט דארט זיבן טעג זיבן נעכט, געשיקערט, און געטאנצן און געשפרינגען, און ס'איז געווען דארט יום טוב אין די וואכן, חתן און די שושבינים זענען פטורים מן התפילה ומן התפילין כל שבעה, און און finished, אזוי איז געווען. שמשון האט געטרינקען? שמשון? שמשון איז א נזיר, לכאורה טרינקט ער נישט. שמשון טרינקט נישט, ניין. איז. געמאכט פון די דבש האט ער געמאכט. יא, איז דיסטילן וויסקי איז גייט זיין invented אין א לאנגע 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 צייט. ביר איז שוין געווען. ביר איז שוין געווען. פשטות, דו ווייסט די חוקרים טענה'ן, די חוקרים טענה'ן פון די עלטסטע evidence וואס זיי האבן יעצט יריחו הייסט די cradle of civilization, ס'איז די ערשטע city וואס ס'איז דא אין די וועלט, כ'מיין ס'איז 9000 BC בערך. איך האב נישט קיין טעות. קען זיין נישט, אזוי געדענק איך, בערך יענע range. על כל פנים איז זיי האבן, זיי האבן געטראפן דארט. איך פארצייל דיך א מעשה, פון דא קענסטו נישט פרעגן קיין שאלות. איז דאס איז archaeology, דאס איז science, דאס איז א גרויסע שמועס. איז אה, so ס'איז דא, בקיצור. יעצט, זיי האבן געטראפן חיט grain. איז again, די ערשטע part פון וואס מ'קען רופן אונזער society, די משמעות פון civilization איז farming. יא, דאס איז די, די, יא, די point ווען ווען מ'פארמט. נישט סתם מ'נעמט אראפ עפעס פון א בוים, נאר מ. יעצט, זיי האבן געטראפן grain אין אין געוויסע פלעצער, קברים מיין איך איז עס געווען. איך, זיי האבן נישט געוואוסט אז ס'איז קברים, אבער למעשה האבן זיי געטראפן. anyway, ס'איז א ריזיגע מחלוקת צו די, צו humans האבן ערשט געמאכט ביר, אדער צו זיי האבן ערשט געמאכט ברויט. פאר וועלכע צורך האבן זיי געהארוועסט wheat? האבן זיי עס געהארוועסט לכתחילה פאר ביר אדער פאר ברויט? און דאס איז געווען א theoretical conversation פאר א לאנגע צייט, ביז זיי האבן, basically וואס זיי האבן געטון איז, זיי האבן, זיי האבן, וואס? whatever grain, פארשידענע grains. איז, so, so וואס זיי האבן געטון איז, זיי האבן, זיי דאס איז ווי אזוי archaeology meets science. וואס זיי האבן געטון איז, זיי האבן גענומען, זיי האבן אויף די, אויף די molecule particle, ממש אויף די, אויף די קלענסטע atoms, האבן זיי, האבן זיי געזען ווי אזוי ס'זעט אויס grain אין 100 אנדערע, אין 100 אנדערע levels. meaning ווי ס'זעט אויס ווען מ'באקט עס, ווי ס'זעט אויס ווען ווען מ'גריינדט עס פארן באקן, ווי ס'זעט אויס ווען מ'מאכט malt דערפון. און יעדע דאס. זיי האבן געהאט, כ'ווייס נישט, זיי האבן געהאט הונדערטע אנדערע דאס. און נאכדעם האבן זיי געטעסט דאס, און ס'זעט אויס זיי האבן געמאכט ביר. אזוי איז געבליבן. based אויף וואס זיי האבן דאס געטראפן, איז די ערשטע record פון humans הארוועסטן grain איז געווען לצורך ביר און נישט ברויט. basically, אונז האבן געמאכט ביר פאר מ'האט געמאכט ברויט. וואס איז א מורא'דיגע מורא'דיגע דאס. ברויט דארף מען אויספיגערן און צולייגן אין פייער. ביידע זענען זייער sophisticated. גערעכט, פיין, אבער מאכן א malt, מאכן א malt און וויסן, דאס איז אלץ איז א געוויסע process. Anyway, דאס איז סתם געהאקטע קאפ אן קיין שום ענין. לאמיר, by the way דאס איז סתם ואידך פירושא של גמור, איך ווייס נישט אז דאס איז די latest, דאס איז וואס איך האב געליינט. אה, גערעכט, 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 אין הכי נמי, יא דאס איז פשוט, דאס איז פשוט אז דאס איז. Exactly. ניין, זיי רעדן פאר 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 זיי רעדן פון נוח משלח על כל פנים. על כל פנים איז ווי האלטן אונז דא? ווי האלטן אונז? אה. ויאמר להם שמשון. פיין, איז דא זיצט מען ביי די שבע ברכות. יעצט גראדע דא דא אביסל א שוועריקייט אין די פסוקים און אין די מפרשים. און כ'וועל פשוט יעצט זאגן וואס די פראבלעם דא איז. די פראבלעם דא איז אז דא זיבן טעג מיט דריי טעג מיט פיר טעג, ס'איז נישט קלאר, אויב מ'רעדט אין די שבע ברכות איז דא לכאורה אז מ'קען נישט ליינען די פסוקים. ס'דא געוויסע מפרשים וואס ווילן זאגן אז ס'איז געווען צוויי, ס'איז געווען פערצן טעג, צוויי sets פון זיבן טעג. לאמיר זען וויאזוי מ'נעמט די פסוקים. Anyway, על כל פנים, ויאמר להם שמשון, אחידה נא לכם חידה, דאס איז אין די אין די mode פון די excitement פון די פון די חתונה, און אויכעט שמשון, by the way דא זעט מען אז אין די חתונה ער איז focused, כתאינו מבקש מפלשתים, ווייל דאס איז שמשונ'ס, meaning דאס קען מען זען אלס א party environment, יא ס'איז א party, ס'איז א דאס, א חתונה, אזוי ווי מען שפילט א game ביי א חנוכה, פארוואס שפילט מען א game ביי א חנוכה party? ווייל ס'איז נישטא וואס צו טון, right? So, so, ס'איז א חתונה, וואס טוט מען דא? וואס גיימער רעדן? So איך גיי ענק פרעגן א riddle, יא אבער ס'איז נישט סתם אזוי, דאס איז תאנה ומבקש מפלשתים, שמשון זוכט שוין א וועג אריין ווי ער קען דא ערגעץ דא זוכן די זאך, פיין. ויאמר להם שמשון, אחידה נא לכם חידה, איך גיי ענק פרעגן א riddle. אם הגר תגידו אותה לי, שבעת ימי המשתה, אויב דורכאויס די שבעת ימי המשתה עטץ וויסן די תירוץ ומצאתם, נו, meaning אויב עטס וועטס מיך זאגן ומצאתם עס וועט זיך אויסשטעלן אז עטס האטס גוט געטראפן, ונתתי לכם שלושים סדינים ושלושים חליפות בגדים, יעצט דאס איז א תקופה וואס קליידער איז א טייערע זאך, איז איך גיי ענק געבן סיי, איך גיי געבן פאר יעדעם איינעם א ליילעך און א קלייד, דאס איז א טייערע זאך, יא פיין. ואם לא תוכלו להגיד לי, ונתתם אתם לי שלושים סדינים ושלושים חליפות בגדים. ויאמרו לו, let's go, די bet איז on, חידה חדתך ונשמענה, לאמיר הערן וואס דו האסט צו זאגן. ויאמר להם, געזאגט אזוי, מהאוכל פון דער עסער, יצא מאכל איז ארויס א food, מעז און פון א שטארקע זאך, יצא מתוק איז ארויס א זיסע זאך. ולא יכלו להגיד החידה שלושת ימים. די ערשטע דריי טעג האבן זיי אים נישט געקענט זאגן. פיין, יעצט די time איז ticking, ווייל מען האט זיבן טעג אין total. איז די ערשטע דריי טעג גארנישט, זיי געבן זיך נישט קיין עצה. הע? יא אבער again, ער זוכט נישט א party, ער דארף נישט די וואדע party. ויהי ביום השביעי. יא, איז דאס, דאס איז דא די פראבלעם. ס'קען נישט זיין אז מ'רעדט דא ביום השביעי די לעצטע טאג פון די party, ווייל, ווייל דעמאלטס איז עס over. So וועגן דעם זאגט רש"י ביום השביעי מיינט שבת. די שאלה איז, שבת מיינט דאך השמי. Meaning, וויאזוי ווייסטו ווען די party האט זיך אנגעהויבן זאלסטו וויסן ווען שבת איז. זאגן די מפרשים בסדר, זאגסט בסדר ניסת ליום רביעי, איז ליום רביעי, עס קומט אויס הערליך שיין. רביעי חמישי שישי, האבן זיי נישט געוואוסט. שבת איז די איז איז קומט אויס פונקטליך דארט, so די חשבון איז beautiful, אבער וועגן דעם זאג איך אז דא אנדערע מפרשים וואס זאגן אז ס'איז געווען דא צוויי sets פון פון זיבן טעג, ס'איז געווען די ערשטע זיבן טעג, נאכדעם די שבעת ימי משתה, די ערשטע זיבן טעג איז געווען דאס ער האט געפראוועט מיט זיין טאטע די מחותנים, און נאכדעם איז געווען די די מרעים, זיי זענען געווען די שבעת ימי משתה, דאס איז געווען די שיכור'ן, און די חידה איז געווען האט ער זיי געזאגט פאר די שבע ברכות, האט ער זיי געזאגט אז דאס איז די יום השביעי רעדט יום השביעי פון די דאס פון די ערשטע זיבן טעג. וואס? קען זיין אז ער האט געזאגט די חידה די פערטע טאג. און דריי טעג איז יום השביעי פון די דאס און נאכדעם געווען נאך פיר טעג נאך די. אה, ס'איז נישט נישט די זעלבע זיבן טעג פון די. Again, איז יום השביעי איז ווען? די יום השביעי איז פון די party און פון די חתונה. ס'קען זיין, אבער ס'משמע די מעשה גייט ווייטער דא. נאכן חתונה? ניין, ניין ניין ניין, זיי דארפן זאגן ביז די end פון די שבע ברכות. ער האט יא געזאגט. געזאגט שבעת ימי המשתה. אם הגר תגידו אותה לי שבעת ימי המשתה. פיין, איז קוק אין די מפרשים, דאס זענען די general צוויי מהלכים. אדער עס איז געווען צוויי set פון זיבן טעג, די ערשטע איז געווען א חתונה מיט אים מיט זיין טאטע, די מחותנים, און דעמאלטס האט ער געזאגט אז ענק האבן זיבן טעג, איך זאג ענק יעצט די riddle, און ענק האבן גאנץ שבע ברכות to figure it out, און דריי טעג אין. צו די ערשטע 7 טעג האבן זיי געזען זיי קענען נישט, איז ער דא, פיין, דאס איז די שאלה. על כל פנים, ויהי ביום השביעי ויאמרו לאשת שמשון, פתי את אישך, רעד איבער דיין מאן, ויגד לנו את החידה פן, און ער זאל אונז זאגן די riddle. איי, וואס איז דיין motivation אונז ארויסצוהעלפן? זייער א simple motivation, פן נשרף אותך אותך ואת בית אביך באש. אויב נישט, גיי מיר דיך און דיין גאנצע הויז פארברענען מיט דיין טאטע, אונז גיימיר ענק אלע פארברענען לעבעדיגערהייט. הלא השינה קראתם לנו? הלא? כ'מיין דא. וואס איז די קשיא? meaning, וואס וואס דו האסט אונז דא גערופן אונז צו באנקראטירן? אונז זעמיר עפעס געקומען צו דיין חתונה? by the way די הלא דא איז אזוי ווי די האלא. אונז האבן אמאל גערעדט אז מ'דארף מיך אמאל אויסלערנען ווי מ'זאגט די האלא די end פון א sentence. so איך בין נישט נאכאלץ נישט קלאר ווי אזוי מ'זאגט די האלא ביי די end פון א sentence. איך דארף מיך נאך אביסל. דו דארפסט זיין אויפגעוואקסן אין ראדני פאר דעם. וואס? האלא? ניין אבער דאס איז די האלא וואס ענדיגט א sentence. יא יא יא. okay, so מ'דארף אמאל רעדן וועגן דעם. על כל פנים, איז דא, דא איז עס ממש אזוי. הלא השינה קראתם לנו הלא. יא. כאילו, וואס, האסט אונז עפעס גערופן דא צו באנקראטירן? האלא? יא? יעדע זאך האט א מקור אין תורה. על כל פנים איז. so, תרגום יונתן לערנט די ווארט הלוי, אזוי ווי עס וואלט געשטאנען הלוים. זייער שיין. הלוים. הלא השינה קראתם לנו הלוים? יא, ווייל ער טייטשט, הלא מסכניתו, אונז ארעם צו מאכן, קריתון לנו הלכה, האסט אונז כאילו אהערגערופן? זייער אינטערעסאנט. so זעסטו ער לערנט די הלוי וועגן טאקע ס'איז אביסל א awkward ווארט, לערנט ער עס כאילו ס'וואלט געשטאנען אה, זייער שיין, דער רד"ק זאגט ממש אזוי. תרגם הלא הלוים, beautiful. יא, so ער ליינט עס כאילו ס'וואלט געשטאנען הלוים. אבער למעשה, די מצודות לערנט נישט אזוי, די מצודות זאגט, וכי השינה קראתם לנו על המשתה בתמיה? meaning, האלא? יא, אזוי לערנט ער עס. anyway. ותבך אשת שמשון עליו, זי האט געוויינט צו אים, ותאמר רק שנאתני, ולא אהבתני, האסט מיך פיינט, האסט מיך נישט ליב. החידה חדת לבני עמי, ולי לא הגדת. נו, זיי ווילסטו זאגן א riddle, no problem, אבער מיך, איך דארף זיין אין, איך דארף זיין אויף דיין זייט, איך בין נישט אויף זייער זייט, אויב יא מאכסטו א געוויסע ריפט צווישן די פלישתים און די, איך בין, איך בין מיט דיך, right? מיט וועם בין איך? בין איך מיט דיר אדער בין איך מיט זיי? אויב בין איך מיט זיי, דעמאלטס האסטו מיך פיינט. אויב האסטו מיך באמת ליב, דעמאלטס איך בין דארף זיין אין, איך דארף זיין אויף דער זייט. ויאמר לה, דאס איז נישט קיין טענה, והנה לאבי ולאמי לא הגדתי ולך אגיד? צו מיינע עלטערן האב איך נישט געזאגט, דיר זאל איך זאגן? זיכער נישט, דו ביסט א מאדערנער מענטש, 2026. וואס איז מיר מעשה דאס? אויב מיינע אייגענע טאטע מאמע האב איך נישט געזאגט, איז דו קענסט פארגעסן. נו, האט ער נישט געזאגט. נו, לאמיר זען ווער גייט געווינען. ווער געווינט אייביג אין די situation? ותבך עליו שבעת הימים, 7 טעג האט זי געוויינט צו אים, אשר עולם המשתה, ויהי ביום השביעי, ויגד לה, זי האט אים געזאגט. יעצט איז יום השביעי פון די משתה. איז די לעצטע טאג. ויגד לה כי הציקתני, ווייל זי האט אים דערגאנגען די יארן. און ווי אזוי האט זי אים געדרוקט אזוי אינגאנצן, איז איז דא געוויסע מפרשים וואס האבן דא א creative פשט וואס ס'איז נישט אפגעפרעגט, אז meaning יא, אז זי האט זיך צוריק, יא, פינישט, דו ווילסט נישט איז נישט, איך check ארויס, יא, און ווייל מוטשענען העלפט נישט, ווייל ער ווערט נישט נתפעל, ער איז שמשון, יא, לאמיר נישט פארגעסן דא, ער care ט נישט, ער האט שוין געזאגט, איך האב נישט געזאגט פאר מיין טאטע מאמע, איך גיי דיך נישט זאגן, פארגעס. יעצט, זי האט, זי האט געהאלטן זיך אליינס קעגן אים, און ממילא finished. דאס איז דא נאר ווי אזא גבול פאר דעם אויך, ותגד החידה און ויגד לה, כי הציקתני, ותגד החידה לבני עמה. ויאמרו לו אנשי העיר ביום השביעי, בטרם יבא החרסה. פאר די זון איז אונטערגעגאנגען. האבן זיי אים געזאגט, יעצט דארפסט פארשטיין, זיי קענען נישט אריינקומען דא און זאגן, יא, דאס איז די תירוץ. so זיי, so זיי, וואס טוען זיי דא? זיי קומען, זיי קומען דא כאילו א לומדער, זיי קומען דא זאגן אזוי, so דיין, דיין riddle איז געווען, מאוכל יצא מאכל, און מעז יצא מתוק. איז by the way, אוכל יצא מאכל האבן זיי נישט געענטפערט. ס'קען זיין דא, okay, לאמיך ערשט זאגן, so וואס זאגן זיי? מה מתוק מעז מאריה, און מה מתוק מדבש. So זיי האבן געענטפערט, מאז יצא מתוק. אוכל יצא מאכל האבן זיי נישט געענטפערט. על איך דיך פרעגן, וואס איז געווען שמשונ'ס חידה בכלל מאוכל יצא מאכל? וואס האט ער געוואלט? האט איך נאר איין riddle. אה. אוכל א לייב וואס עסט א פארציקער. כאפסט א דאפלטע riddle איז. ס'איז דאפלט. ווייל די בי, דו קענסט זאגן די גאנצע זאך מיט די לייב. אדער די גאנצע זאך מיט די בי. ווייל א בי איז אויך א אז. יא? א בי איז א אז, right? פארוואס נישט? סביני כדבורים. פארוואס איז נישט אז? ס'שטעכט. פארוואס נישט אז? ס'איז טוט וויי, ס'מאכט א bubble. נאכאמאל, ס'איז דא א זאך וואס טוט וויי און ס'קומט ארויס א זיסע זאך. פארוואס נישט? יא אבער למעשה, איך זאג ס'איז א דאפלטע riddle. די גאונות פון די חידה איז אז ער, ניין, ער האט איר פארציילט, כנראה, ס'איז יש לעיין בזה. סאו למשל, again, דא דארף מען אריינגיין וואס מ'וויל דא מיט די גאנצע מעשה. אבער לאמיר לאמיר ענדיגן די מעשה. מה מתוק, so זיי קומען אריין און זיי זיי ענטפערן נישט א בי מיט א דאס. זיי זאגן איז אזוי. מה מתוק, מה מתוק מ, מה מתוק, וואס איז די זיסטע זאך? מה מתוק מדבש. so לכאורה דו זאגסט מתוק מוז זיין דבש. meaning זיי קומען מיט א חשבון אז אז זיי האבן דא logically, זיי האבן דא logically געמאכט א חשבון אזוי, די זיסטע זאך אין די וועלט איז דבש. וואס איז די most אז זאך אין די וועלט? א לייב. נו, איז דאך מוז דאך זיין מה מתוק מדבש, מה עז מאריה. beautiful, מוז זיין אז דאס. ויאמר להם, so ס'מוז זיין א beehive אין א אויוון, אין אין א אין א אין א אין א דאס. אזוי האבן זיי געווען דאס. ויאמר להם, ער האט דאך לולא חרשתם בעגלתי, ווען דו וואלסט ווען נישט געאקערט מיט מיין קעלבעלע, לא מצאתם חידתי, וואלסטו וואלסטו נישט געוואוסט מיין מיין riddle, און ס'פארשטייט זיך א גראם אויך. לולא חרשתם בעגלתי לא מצאתם חידתי. און וואס מיינט חרשתם בעגלתי? געבאדערט מיט מיט מיט. עס געטשעפעט איז דאס. so וואס מיינט געטשעפעט? so חרשתם קען מיינען conspired, חרשתם אויווען, חרשתם קען אויכעט מיינען א metaphor פאר זנות. יא meaning האסט געפאטשקעט, האסט געפאטשקעט, האסט געפאטשקעט מיט דאס. און meaning איז א חושד דא, און by the way ס'איז נישט אזוי. אה, דאס דאס גייט זיין באלד דא, ס'איז א פסוק ווען ער גייט, ס'איז תוכן, ווי תוכן בבית הרחיים. פיין, דאס איז, יא, בקיצור, ס'איז אלץ metaphors פאר לויז ענין. על כל פנים איז דא, דא איז. נישט literally, but. פארוואס נישט? איך מיין ער איז חושד א יא. פארוואס? בפרט אויב דו גייסט לערנען אז זי האט זיך צוריקגעהאלטן פון אים, פשט איז אז זי נוצט עס צו maneuver ן, איז איז בקיצור זי איז יענע. לאו דווקא. וועסט דאך זען אז זי איז יענע, זעסט דאך זי איז יענע סוחר. איז על כל פנים, ותצלח עליו רוח השם, ותצלח עליו רוח השם, וירד אשקלון ויך מהם שלושים איש, ער האט געהארגעט 30 מענטשן, he has to stay good on his promise, למעשה ער האט געמאכט א promise, אז אויב זיי ווייסן די חידה גייט ער זיי געבן שלושים חליפה, פיין, no problem, איך האלט מיינס, געגאנגען קיין אשקלון, און גענומען 30 פלישתים און זיי געהארגעט, און גענומען זייערע קליידער, און האט זיי delivered, ויתן החליפות למגיד החידה ויחר אפו, און ער איז געווען done מיט דעם, ויעל בית אבי, און ער האט געלאזט זיין ווייב דארט, און איז געגאנגען צו זיין טאטע'ס הויז צוריק אהיים. ותהי אשת שמשון למרעיו של רעהו, איז זי געגאנגען וואוינען מיט איינעם פון זיינע חברים, מסתם וועלכע חבר, דאס וואס איז זי געווען פאר דעם אין קהוץ מיט, און געזאגט די חידה. יעצט, יא, א וואך נאך חתונה. יעצט. וואס מיינט די אבי? וואס מיינט אבי? זיין טאטע. אבי אבי, יא. עפעס א theme דא מיט זיינע. יעצט, יעצט, ס'דא דא אסאך זאכן דא וואס מ'דארף אביסל, so כ'האב געלערנט די פרשה היינט, און ס'איז מיר געווען זייער, וואס וויל מען דא? ס'איז, איז אזוי, ס'קען זיין, שמשון לכתחילה האט ארויפגעברענגט די חידה ווייל פאר אים איז געווען א win win. אדער גייט ער באקומען 30 חליפות מלאות, און ער האט דאך שוין געוואוסט מיט וועם ער האט צו טון, איז כי אינו מבקש מפלשתים. ער דארף דאך עפעס טון צו initiate ן די זאך דא, און דאס איז א perfect אין, ווייל ווייל עפעס גייט דא געשען, און פאר אים איז א win win, נישט קיין חילוק וואס די situation איז, אדער גייט ער מאכן געלט, אדער גייט ער יא, ער זוכט ער זוכט צו מישן די טאפ. so דאס איז לכאורה וואס ער האט געוואלט. יעצט, מעז יצא מתוק, און יעצט דאס האב איך שוין געזאגט, ס'איז ס'איז דא דא מאוכל יצא מאכל באמת איז נישט קיין חידוש. יעדע קי איז א אוכל יצא מאכל, יעדע גדי, יעדע ציגעלע איז א אוכל יצא מאכל. So דער אמת איז, אוכל, יעדע בי בעצמו איז א אוכל יוצא מאכל. Right? ער איז א אוכל און ער מאכט א מאכל. So דאס איז בכלל נישט קיין חידוש אז א אוכל זאל produce ן א מאכל. So ס'מוז זיין אז די צוויי זאכן זענען צוגעבינדן, אז מאוכל יצא מאכל און מעז יצא מתוק. נאר אזוי ווי איך האב געזאגט, איך מיין אז די riddle איז עומד לכשעצמו אין א בי אין א בי מיניה וביה. יעצט. און די אמת איז, די אמת איז, לכאורה איז אזוי, מאוכל יצא מאכל גייט ארויף די בי, ווייל מאוכל יצא מאכל קען גיין אויף די לייב אויכעט, די לייב איז א אוכל, איז ארויס פון אים א מאכל, right? יא. יא. ניין אבער לכאורה די מאוכל יצא מאכל, לכאורה מיינט די חידה מאוכל איינער וואס עסט נארמאל און ער produce ט נישט, פון אים אליינס איז ארויסגעגאנגען א מאכל, נישט איינער וואס עסט און produce ט, שכוח, נישט פון א קי, מען עסט פון א פון א זאך וואס עסט און produce ט נישט. אבער אלעס produce ט, א לייב produce ט אויך מילך. נישט פאר נישט פאר נישט פאר מענטשן, מען רעדט דא פון פאר אונז, א מאכל פאר אונז, איינער וואס איז נארמאל א אוכל און נישט קיין producer, איז געווארן א producer פון מאכל. איך איך פארשטיי. וועגן דעם האט ער געפרעגט די חידה. So דאס וועגן דעם זאג איך, איך האלט אז וועגן דעם האלט איך די חידה technically, ס'איז דא א וועג, ס'איז דא א וועג פון עכט ענטפערן, so איך מיין אזוי, מאוכל יצא מאכל מיין איך גייט, so זיי ביידע קענען גיין אויף די בי און זיי ביידע קענען גיין אויף די לייב אויכעט. ניין נאכאמאל, ווייל די לייב, ניין סוף כל סוף, די האסט די האסט די גאנצע זאך פון די לייב אן mention ען די בי איינמאל, right? מאוכל יצא מאכל איז א לייב, און מעז יצא מתוק איז א לייב. Right? So. ניין נאכאמאל, איך האב געזעהן עפעס און דא פיין. אין הכי נמי, ביסט גערעכט, ס'איז זייער arbitrary, וועגן דעם, וועגן דעם איז. איך מיין אזוי, לאמיר אבער דן זיין לגופו של ענין, וואס איז דא געשען? וואס איז דא געשען? So, אונז זעמיר דא בעצם אין א מורא'דיגע point of conflict, ווייל זיין טאטע מאמע האלטן בצדק אז ער טוט עפעס wrong, און און וואס איך מיין אז די גאנצע ענין פון אוכל יצא מאכל און עז יצא מתוק איז א metaphor פון וואס געשעט צו שמשון, ווייל ער, די פלישתים זענען א אוכל, זענען א לייב, און למעשה וואס איז געווארן פון זיי? און למעשה איז האבן זיי נישט, meaning זיי זענען זיי זענען א predator און זיי זענען געווארן א מאכל, meaning זיי גייען ווערן, און זיי און אז יא meaning מעז יצא מתוק, meaning מעז יצא מתוק קען זיין אויף צוויי אופנים, מעז יצא מתוק קען זיין בעצם אויף שמשונ'ס journey, אז שמשון גייט נישט א נארמאלע journey, meaning ס'דא א שמשונ'ס עצם זיין דא איז א איז א איז אז און ס'איז beautiful אז דאס איז סיי א response צו זיינע עלטערן אז מעז יצא מתוק, אז אמאל איז דא זאכן וואס זענען נישט גלאט, אבער סוף כל סוף ברענגען ארויס גוטע זאכן, so ביסט גערעכט, קען זיין בנות פלשתים איז די wrong זאך, ס'איז אז, ס'איז נישט לכתחילה, ס'איז נישט גוט, אבער מעז יצא מתוק, ס'גייט ארויסקומען א גוטע זאך דערפון, און דאס איז autobiographical, ווייל דאס איז שמשונ'ס גאנצע לעבן און דאס פאסט פאר די, דאס איז די נושא פון די חתונה, די נושא פון די חתונה איז אז מעז יצא מתוק, אז עפעס איז נישט גוט, ס'איז נישט לכתחילה, ס'איז נישט גלייך, אבער ס'גייט ארויסקומען פון דעם א גוטע זאך. So פאר זיינע עלטערן, יעצט ער האט זיי נישט געזאגט, אין אנהייב האט קען זיין שמשון געהאלטן אז דאס איז א געוויסע message וואס ער דארף האבן פאר זיך אליינס, איז ער האט געהאלטן אז דאס איז א message, ווייל פארוואס איז די לייב ארויסגעקומען אויף די וועג צו די חתונה? יא, meaning, ס'איז זייער א arbitrary מעשה, ווי קומט א לייב פונקט אינמיטן אויף די וועג צו די חתונה, באגעגנט ער א לייב, ס'איז נישט meaning, ס'וואלט יא געשען, פארוואס דארף מען רעדן דערפון, פארוואס אזא נושא, און ס'איז פונקט געשען אז ער האט געזען אויף די וועג צו די צווייטע מאל, meaning, אויף די וועג צו די אירוסין האט ער געזען א לייב, און אויף די וועג צו די נישואין האט ער געזען די דבש. meaning, ס'איז אזוי symbolic אז ס'מוז זיין אויף די וועג, דאס איז די נושא פון די חתונה. די נושא פון די חתונה איז אז ערשטנס, מה שנוגע צו די פלישתים, תענו מבקשים הפלישתים, די פלישתים זענען א אוכל, אבער מאוכל יצא מאכל, זיי זענען מורא'דיג גרויסע predators, זענען מורא'דיג שרעקעדיג, אבער דאס איז די process ווי אזוי, don't worry, ס'איז גארנישט אזוי מאוכל יצא מאכל, און מעז יצא מתוק איז אז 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 ס'גייט ס'גייט זיך דא ענדיגן א אנדערע וועג, אבער אבער איך האב איך האב אינזין געהאט בשעת מעשה האב איך געהאט א ריזיגע חידוש, און דו דארפסט דא זיין שטיל א מינוט, פשוט מיך צו לאזן טראכטן. און די אמת איז, ס'קען זיין ווען שמשון זאגט עס פאר די עולם דארט ביי די חתונה, ליגט אין דעם א מורא'דיגע א hint פון where things are going. Again, די חידה איז א חידה וואס זיי זענען נישט געמאכט to figure out, right? וואס איז וואס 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 איז די וואס איז די נמשל פון די חידה? די נמשל פון די חידה איז אז ער איז vulnerable יעצט, meaning ער זיי זיי האבן די אויבערהאנט, און יא, כ'האב געהאט א גרויסע חידוש אינמיטן א שעה צו ארויסגעפלויגן, אבער ממש אינמיטן איך האב געהאט נאך א משמעות אין די אז יצא מוזיק כלפי זיי דארט. דו זעסט אין די פסוקים די imagery אז ער גייט צו די חתונה און ער taste די דבש, ער עסט די דבש אויף די וועג צו די חתונה, right? אזוי שטייט אין פסוק, ער האט גענומען די דבש און ער עסט עס אויף די וועג צו די חתונה. ס'איז א מורא'דיגע symbolism דא. ס'שרייט, ס'שרייט כאילו כאילו אומר די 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 symbolism. פיין, און דאס איז בעצם די סוד פון שמשון. די סוד פון שמשון איז מה זו צומותיק. אז ער טוט נישט זאכן גלייך, ס'איז סיי פאר זיינע עלטערן, און פאר כלל ישראל, whatever ס'איז, על פי הלכה, אבער ס'איז מה זו צומותיק. דאס איז זיין unique יכולת. כ'גיי זיך דערמאנען באלד. פיין, על כל פנים דאס איז די מעשה, און און שוין. און און שוין. ושלום.